Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya mancing di sungai Siagung ya. Ya, biasanya yang dipancing oleh Gondrong Labanan ya dan teman-teman yang lain. Inilah spotnya, tempat-tempatnya. Ya. Airnya keruh karena hujan deras, tapi saya tetap mancing ya, teman-teman. Saya bersama teman yaitu sana. Ayah Irsyad ya sana. Jangan lupa subscribe ya. Oke teman-teman, lanjut saja, kita langsung mancing ya. Kita kan, yuk, trek bos. Wah, strike teman kita. Wah, ini kayaknya babon ini. Wah, ini baru ini. Hasil, Pak. Wuh, baung guys. Oh, sidat. Oh, ini kakaknya ini. Kakaknya tadi saya dapat juga. Mantap. Panen sidat, bro. Pamer dulu teman-teman. Oh, mantap. Oke, langsung dilepas. Nah, kalau saya tidak percaya ini saya dapat juga sidat. Tapi adiknya ini. Nah. Mantap, coy. Itu ya. Jadi ini cuacanya masih mendung, teman-teman. Pokoknya rekom kalau mancing ikan-ikan sejenis sidat, baung, dan yang lainnya. Mantap, bos. Mantap. Skip ya. Teman lagi strike ini. Mantap nih. Jorannya lihat, teman-teman. Baung. Teman-teman, teman strike nih baung. Lihat. Woi, just gandos, bro. Panen. Awas hati-hati. Wah, babon, Pak. Babon. Baung. Lanjut ya. Lanjut, teman-teman. Sip, babon. Oh, udah, Pak. Oh, pasti babon ini. Pancing dulu, tarik, Mon. Strike, teman-teman. Alhamdulillah, teman-teman. Akhirnya naik juga babon. Babon, teman-teman. Jos. Gandos sih. Tap. Lanjut, teman-teman. Oke. Man strike lagi nih. Oke nih. Woi. Boy, lihat tuh. Kanalnya, boy. Woi, baung. Ini teman. Mantap ini, teman. Woi, baung ganal nih. Strike lagi, teman-teman. Oke, lanjut aja. Woi, tanpa berlama-lama. Ucap lagi. Alhamdulillah rezekinya hari ini ya. Alhamdulillah, teman-teman. Nih, pancing saya belum ini. Gantian kayak ini. Gantian. Teman-teman strike. Hampala. Alhamdulillah. Hampala, men. Teman-teman, hampala. Strike hampala, teman-teman. Mantap, teman-teman. Boy. Mantap, teman-teman, hampala. Nih, teman-teman. Mantap hampala. Terus gandos, teman-teman. Mantap. Teman strike lagi, baung. Mantap. Kocolan. Itu umpannya mau di sampai pakai topi ya teman-teman. Aduh, nekat mancing hujan-hujan. Oke, teman-teman. Saya mau mancing dasaran ini ya, umpan seluang. Mudah-mudahan ada sambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Dasaran, teman-teman, semoga dapat.
Dan lanjut saya mau casting ya teman-teman. Mudah-mudahan ada sambaran ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Tes.
Dan ada sambaran. Tuh, nyangkut. Bismillahirrahmanirrahim.
Pancing saya ditarikan ini teman-teman. Alhamdulillah bau. Alhamdulillah bau. Wah, alhamdulillah bau. Ya, strike juga ya punya teman Strike, ini. nih. Saya tarikan ini. Oke, terima kasih teman-teman. Sama-sama. Terus apa kayak? Mana enak ngono. Oh, kuwi punya strike. Nah, ikan piro. Wana sing kono. Iki mau sing bisa kayu. Ini mangsa. Itu juga kami strike kan. Bulan-bulan. Datangi lagi video tuh. Kamu juga, ya? Kamu ngaratin juga. Ini saya perahu. Yuk, ayo, Rono lah. Yuk, Rono lah. Ayo. Cek leren cek ya. Aku ngombe-ngombe saya aku. Rono lah. Ntar Rono kan. Kalau ngombe ya mati pak biar yang rilis begini sih motor Oke teman-teman,
Saya mau mancing dasaran ini ya, umpan seluang. Mudah-mudahan ada sambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Dasaran teman-teman, semoga dapat. Dan lanjut saya mau casting ya teman-teman. Mudah-mudahan ada sambaran ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim.
Teman-teman, cukup sampai di sini ya mancing untuk hari ini. Inilah hasilnya teman-teman. Ada ikan seluang, ikan cina, ikan hampala, ikan baung, ikan sidat. Ini teman-teman hasilnya untuk hari ini. Lumayan memuaskan. Lumayan memuaskan ya teman-teman.